إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах! Дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца, баккъала и АллахӀ Дела шех кхерчарца, дика хилчарца цхьаьна ву иза. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, Цунах кхера хьакъ ма ду шу, далла ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, даханчу рузбанехь вай хьахийра-кх парз ламаз лардарий, жамаӀате леларх лаьцний. Тахана, Дала мукъалахь, вай дуьйцур ду цу рузбанехь вайна дийца а лууш, вай хан ца тоьа дисина долуш долу цхьа дерг. Цхьаволчо ала мега: «Делахь, кхин хӀума дац те дийца?» аьлла, я «ХӀокхул коьрта хӀума дац те?» аьлла, ойла хила мега. ВаллахӀи, стаг бусалба дин чу веанчул тӀаьхьа вай дийнахь пхиъазза деш долу ламазал цхьа а коьрта хӀума дац кху динехь. КхидӀа долуш долу Ӏибадаташ, муьлхха а Ӏибадата, хьо цомгуш хиллехь, хьо некъа ваьллехь, хьан аьтто бацахь бохуш, хьуна тӀера догӀуш ду хьуна. Амма хӀара дийнахь пхиъазза деш долу ламаза хьо муьлххачу хьолехь валахь а, хьуна тӀера долуш дац кхара. Хьо велла дӀаваллалца, ахь кхочушдан дезаш долу парз ду-кх иза АллахӀана хьалха а, ахь и кхочуш ца дича, хьуна тӀера долуш доцуш. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. И ду-кх и Къуръан, боху, сийлахь долу, шен чохь цхьа а шеко йоцуша. ХӀун Къуръан ду иза, боху? هدى للمتقين, АллахӀах кхоьруш болчарна уьш нийса новкъа тӀе нисдеш долу Къуръан ду иза, боху. ТӀаккха АллахӀ Дала сифаташ далийна-кх АллахӀах кхоьруш болу нехан. الذين يؤمنون بالغيب. ГӀайб, къайлаха долуш долу хӀума ду гӀайб. Ай, Делий, элчий вайна гина вац-кх уьш. Делахь вай доггах тешаш ду-кх, Дала мукъалахь, Дела цхьаъ хиларх а, Цо ваийтина волу сийлахь элча бакъ хиларх а. Оцу хӀуманах тешаш бу хьуна уьш, боху. ТӀаккха аьлла-кх АллахӀ Дала: ويقيمون الصلاة. Ламаз дӀахӀоттош хир бу хьуна уьш, аьлла. Ай, АллахӀах кхоьруш волу стеган дуьххьарлера сифат ду иза, ламаз иза дӀахӀоттош хилар, кхоччуш ламаз иза деш хилар. Вай даханчу рузбанехь дийцар кхоччуш ламаз дара, иза жамаӀате веана, маьждигехь а бусалба нахаца а и ламаз кхоччуш дар ду иза, ламаз дӀахӀоттар бохуш дерг. Ибн Ӏумарс дуьйцу, Дела реза хуьлда царна шинне: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: صلاة الجماعة تفضل على صلاة الفذ ب27 درجة. Ша цхьалха ламаз дечул а жамаӀатехь деш долу ламаз 27-зза йолехь сов ду хьуна, элира боху цо. АллахӀ Дала шен луучунна кхин а сов даккха ницкъ кхочуш ву-кх и хастам хиларг. ТабиӀинашах волуш волу Ӏабдуррахьман ибн Аби Ӏамрас дуьйцу-кх, Дела реза хуьлда цунна. Цхьана дийнахь Ӏусман ибн Ӏаффан маьждиг чу велира иза, боху, маьркӀажа ламазе. И ламаз, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, ваххиъ Ӏаш вара иза, боху, пхьуьйра ламаз хан хиллалц. ТӀаккха ша цунна улле а вахана, ваххиира боху. И чохь хиъара бахьана хӀун ду те аьлла, хаттар дира ша, боху, Ӏусман ибн Ӏаффанега, Дела реза хуьлда цунна. Ӏусман ибн Ӏаффанас элира боху: «يا ابن أخي», аьлла, хӀай сан вешин кӀант, аьлла. Ай, бусалба вешин кӀант ву-кх цунна лууш верг шен. ХӀай сан вешин кӀант, элира боху цо. «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано олуш хезара шена аьлла: «من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل». Пхьуьйра ламаз жамаӀатехь дина хилла волуш волу стаг, и мила валахь, ах буьйса денйинчу санна ял хир ю цуьнан, элира боху цо. «ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله». Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина хила волуш волу стаг ерриге буьйса денйинчу санна ял хир ю цунна, элира боху. Ӏуьйра ламаз къаьстина деза ду, цуьнан ял къаьстина дукха ю, хӀунда аьлча иза хала долу дера дан. Хьовсийша, вай хӀокху маьждиг чохь, хьо хьаьжча хенахь, Ӏуьйра, пхьуьйра ламазехь хуьлуш болу нах даиман цхьа нах бу-кх уьш. Моьттур ду хьуна, дийнахь пхиуза беш болу кхайкхам и цаьрга бен беш бац. Я вай ялсаманица кхаъ баьккхина нах ду вай, уьш шеконехь бу, шаьш мича гӀур бу ца хууш, цундела къахьоьгуш бу моьттур ду хьуна уьш. Даиман цхьа нах бу-кх кху маьждиг чохь ламазе оьхуш. Бакъала АллахӀ Дала шайн дика дина нах бу уьш шайх хьега мегар долуш. ВаллахӀи, бу-кх. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى», боху. БӀаьрзе волуш волу цхьа стаг веара боху Делан элчанна тӀе. «فقال: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد». Ша маьждиге вига цхьа а да вац шен, шен некъ гойтуш, шен бӀаьрса дац, элира боху цо. «فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته». Делан элчанега элира боху цо: шена цхьа а бехказло карор ярий те, маьждиге ца ван, шен цӀахь ша ламаз дан? «فرخص له», боху, Делан элчано магийтара цунна боху. «فلما ولى دعاه», и букъ тоьхна дӀаволавала волавелча, Делан элчано хьакхайкхара иза боху. ТӀаккха элира боху Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «هل تسمع النداء بالصلاة؟» Ламазан кхайкхам беш, азан деш хезий хьуна аьлла. «فقال: نعم», хеза шена, элира боху цо. ТӀаккха элира боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فأجب», аьлла. ТӀаккха жоп ло хьайга беш болу кхайкхаман аьлла. Ай, бӀаьрзе волуш волу стагана, ша маьждиге вало цхьа а да вац бохуш волу стагана бехказа ца витина-кх и Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна. Кханалера къематдийнахь оцу Делан элчанца, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, вай цхьаьна кхеттачу хенахь, вайна цо шафаӀат да лиъначу хенахь, вай хӀун бехказло ялор ю те Делан элчанна? Вай бӀаьрса дацара эр ду вай? Я когаш бацара эр ду вай? ВаллахӀи, тахана санна, маьждиге жамаӀате ваха паргӀато цкъа а хила хиллий те аьлла, паргӀато ма ю кху ДегӀастан чохь. Кертахь машен йоцуш стаг вуй те аьлла, хӀора а машенахь ву. Азан хезаш доцуш меттиг я юй те аьлла, массо а маьӀӀехь маьждигаш ду. Вайна хӀун бехказло хир ю ма ца хаьа суна. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, олуш хезара шена аьлла: «إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر». Бакъала мунепакъ нахана, мунепакъ сипат долуш болу нах буй, царна хала ламаз ма ду боху, пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дар. ВаллахӀи, хӀара хьадис муттафакъ Ӏалайхи ма ду, хӀара муттафакъ Ӏалайхи бохург ду хьуна аьлча, Къуръан дӀадаьлча уггар бакъдолуш долу жайна ду, Къуръан Делан къамел ду иза. Цхьа а шеко йоцуш шена чохь. И дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар бакъдолуш долу жайна, пайхамар хьадисаш долу Бухари хьадис жайна ду. И Бухари жайна дӀадаьллачул тӀаьхьа пайхамар хьадисаш вовшахтоьхна долуш долу имам Муслими жайна ду. Муттафакъ Ӏалайхи бохург ду хьуна, имам Бухарис даладина и хьадис, имам Муслимс даладина и хьадис. ХӀора хьадис цхьа а шеко йоцуш бакъ хьадис ду вай. ХӀокху хьадисо бохург я харц хила дезаш ду, я вай хӀокху юьртахь аша бехк ма билла иштта аларна. Ах сов хӀокху маьждиг чохь болу нах вовшахтоьхча, вай мунепакъ сипаташ долуш нах ду-кх вай. Цуцаев Мухьаммад-Хьаьжа бохуш вара кху чохь имам лаьттана. Со жима волуш цхьа гӀенахь санна дагавогӀу суна иза. Цо олу бахара, Дала къинхетам бойла цунах. АллахӀ Дала аьлла шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», аьлла. Ахь хьехам бе ахь, ахь карладаккха ахь муъмин нахана, ахь беш болу хьехамах пайда хуьлу хьуна. Олу бахара цо. Ас шуна хьехам беш бу, шуна хуьлуш цхьа а пайда бац, тӀаккха шаьш меллаш ду, шайна дика хаа хир ду шуна, олу бахара цо, Дала къинхетам бойла цунах. ВаллахӀи, хӀора маьждигехь вайга беш кхайкхамаш а ма бу, маьждиге дуьйла бохуш. Вайна цунна йолуш йолу ял а билгал йоккхуш ма ю. Вайна цига ца лелча, вай догӀмашкахь долуш долу кхераме хьал а вайга дуьйцуш ма ду. Вай догӀмаш тӀехь вай болх ца бахь, вай хьал а хаза нехан санна декъаза хир долуш ду-кх шуна, кханера къематдийнахь АллахӀ дуьхьал хетча. ТӀаккха хӀун боху хьовсалаш-м Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, хӀокху хьадисехь: «ولقد هممت أن آمر بالصلاة», боху, шен ойла хиллера-кх, боху цо, ламаз дӀахӀоттаде аьлла кхайкхам бан. «فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس». Цул тӀаьхьа цхьа стаг хьалха а ваьккхина, оцу нахе ламаз дайта. «ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة». Цхьа стаг хьалха а ваьккхина оцу нахана ламаз дан, шена тӀехь цхьа нах хӀиттийна, цаьргахь дечка а долуш. Оцу дечканца ламазе ца баьхкина хила болуш болу нах буй, «فأحرق عليهم بيوتهم بالنار». Оцу дечканца оцу нехан цӀенош даго ойла хиллера шен, боху Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен бух болуш хьадис ду хӀара. ХӀокху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Маьждиге ца вогӀуш хила волуш волу стаг цхьа а бехказло йоцуш, валлахӀи, кхераме хьал ма ду цунна. Цуьнан хьал муха ду хьуна аьлча, цуьнан цӀено дегга дӀадалар цунна гӀолехь дуй те аьлла, оцу кепара хьал ду-кх оцу стегегахь дерг. Ӏабдулла ибн МасӀуда дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «من سره أن يلقى الله غدا مسلما», кхоччуш бусулба дин лелийна а волуш, бусулба а волуш ша, АллахӀ Далла кханлера къематдийнахь дуьхьал кхета лууш верг ша мила валахь, «فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن». ХӀокху дийнахь кхин а ламазе беш болу кхайкхамашна жоп луш, и ламазаш лардойла цо, боху. «فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى». Баккъала АллахӀ Дала Делан Элчанна цуьнан нийса хила болуш болу некъаш, суннаташ билгалдахийтина, боху. «ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته». Маьждигах дӀа а къаьстина, жамаӀатах дӀа а къаьстина, шен цӀахь ламаз деш хила волуш волу стаг санна, шу ламаз дан дуьйладелча, боху. «لتركتم سنة نبيكم». Шу Делан Элчанна, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, цуьнан суннат тӀера шу галдойлучарах хир ду шуна, боху. «ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم», шайн Делан Элчанан суннат аша дитахь, шу тиладеллачарах хир ду шуна, боху. ТӀаккха боху: «ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق». ЖамаӀатех дӀакъаьсташ ма вацара, боху, тхуна юккъехь цхьа а, шен мунепакъаллех цӀена мунепакъ вуй хууш волу стаг а бен. «ولقد كان الرجل يؤتى به». Шайна юкъахь стаг вала вора-кх, боху, шина стагана тӀе куьйгаш дохке маьждиге ца валалуш. Оцу шина стага хьалоций маьждиге вала вора, боху, хийла стаг. Оцу кепара сутара хилла пайхамаран асхьабаша жамаӀат ларъяр тӀехь, маьждиге лелар тӀехь, уьш сутара хилла-кх тӀех сов. Вай а цаьргара масал эца дезаш ду-кх вай. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم». Баккъала мунепакъ нах а, уьш АллахӀ Ӏехо гӀерташ бу-кх уьш, боху. «وهو خادعهم». Делахь АллахӀ Дела ма ву уьш Ӏехор болуш, боху. АллахӀ Дела цхьаьнгге Ӏехалур волуш ма вац. ТӀаккха и мунепакъ нехан сипаташ далочу хенахь дуьххьара далийна долуш долу сипат хьовсийша. «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Ламазан дӀахӀуьттучу хенахь мало йолуш дӀахӀуьтту хьуна уьш, боху. Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, хӀара дуьне даьккхина-кх цара, уггар ю бохуш йолу импереш а гора яхийтина-кх цара. ХӀун бахьана хилла те оцу кепара цаьргахь доьналла а, къонахалла а хилларг аьлча, хьо хьаьжча, ахь тидам бича, ламаза тӀехь чӀогӀа хилла-кх уьш. И ламаз бохург хӀун ду хьуна аьлча, хьо ван а веана маьждиге, имаман тӀаьхьара такбиратул ихьрам даладо-кх, «Аллаху акбар» олий, ши куьг хьала а дохуьйтий, дӀадоьхку-кх ахь. И ши куьг хьаладахар хӀун ду боху Ӏелим наха иштта лергаш тӀе кхаччалц? ХӀара дуьне ша дерриге тӀехьа кхоьссий ас боху маьӀна ду боху иза. «Аллаху акбар» ма олу, «Аллаху кабир» ма ца олу. Дела массо а хӀуманел воккха ву олу. Дела воккха ву цо олу. Аллаху акбар олу такбиратул-ихьрам дечу хенахь. ХӀокху дуьнен чохь мел долуш долу хӀуманна пусар-нех деш вац со. Массо а хӀуманел а воккха волуш волу эцу Аллахьан дуьхьал хӀоьттина-кх со аьлла, дӀавахча ву-кх и стаг. И Аллахьан дуьхьал хӀоьттинчу хенахь, оцу стагана хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду-кх. Вай тахана сиха ламаз да а дой, вай белхашка, вай некъашка дӀадовду-кх вай. ХӀокху дуьнен чохь цхьацца хӀума нисдан гӀерташ, цхьа мах боцуш долу дойда лелаш ду-кх вай, ша дегахьара дуьйцуш волу уггар хьалха соцахьана. Вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду-кх. ХӀара дуьне, хӀара Ӏалам кхоьллина, кхобуш, кхиош хилла волу Аллахь дуьхьал хӀиттина ду-кх вай ламазехь. Цо ца нисдинарг цхьа а хӀума нисдан цхьа а да ма вац вайна. Я цо вай галдаьккхинарг и тода ма вац и Аллахь Дела воцург. Цундела цунна дуьхьал вай хӀиттинчу хенахь сихдала ца деза-кх вай. Ӏурват ибн Зубайр бохуш, Абу Бакр Сиддикъий, Дела реза хуьлда цунна, йоӀ кӀант хилла иза. ТабиӀинашех ву иза, Аллахь Дала шен дахарехь баккъала чӀогӀа зийначарах цхьаъ ву иза. Цуьнан цхьадолу риваяташехь и ког сахар олуш йолу цамгар бахьанехь баьккхина аьлла а ду цунна. Кхечу риваяташкахь цхьа цамгар кхетта хилла аьлла а ду цунна. Делахь и ког дӀабаккха безаш хьалахӀоьттина-кх цунна, лоьро и ког дӀа ца баккхахь, ког бахкабалар хьала а дахана, валар догӀур ду аьлла цунна, и ког дӀабаккха беза аьлла. Делахь и ког муха дӀабаккха безаш хилла, и бахкабеллачул лакхара и хьалайогӀуш йолу гангарена кхидӀа хьала ца яийтархьама, мелла лакхара и дийна болчера дӀабаккха безаш хилла-кх цунна. Лоьро аьлла цуьнга: «Къаркъа малахь», — аьлла. «Ши-кхоъ стаг къаркъа малахь, хьан корта бехар бу, лазарш хаалур дац хьуна», — аьлла. «Валлахи, — аьлла-кх цо, — ла угӀаййибу Ӏакъли Ӏан зикри Рабби». Шен Дела хьехочуьра шен хьекъал дӀадойур ма дац ша, аьлла цо. Хьовсал, иштта тахана цхьа а ког баккха безаш боцуш, цхьа а лазар хӀума хуьлуш доцуш цхьа нах хуьлу-кх вайна юкъахь, оцу маларчуьра хьала а ца болуш. Вай кхин хьекъал долуш нах бац вай, и да доцуш долу хьекъал дӀа а дой, и муха лела ца хаьа суна, субхьаналлахӀ. АллахӀ Дала къехьа дойла эцу нахана и малар. ТӀаккха аьлла-кх цо: «ولكن إذا دخلت في الصلاة وكبرت وبدأت في القراءة فإنني لا أشعر بكم فافعلوا بي ما تشاءون». Делахь, ша ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь, ша такбир далийча, ша иза ламаз чу а ваьлла, ша Къуръан деша волавеллачу хенахь, шайна луъург дайша шена тӀехь, аьлла цо, шена цхьа а хӀума хаалур дац шуна, аьлла. И оцу ламазе дӀа а хӀоьттина, и ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь, цунна и ког лоьро дӀа а баьккхина, цунна цхьа а хӀума хаа а ца луш. Оцу кепара АллахӀ Делаца зӀенехь хилла-кх уьш, оцу кепара АллахӀ Делаца дегнаш хӀоттаделла хилла-кх церан. Ламаз тӀе дӀахӀоьттина волуш волу стеган ког боккхучу хенахь, шен и тӀера ког боккхуш буй ца хууш, мел шовкъе ваьлла хила веза и стаг АллахӀна дуьхьал хӀоьттина. И ламаз дина ваьллачу хенахь аьлла цуьнга тӀаккха. Масийтта кӀант хилла цуьнан, уггар жимах верг чӀогӀа дукха везаш хилла цуьнан, говро цӀингаш тоьхна, и кӀант велла аьлла-кх цуьнга иза ламаз тӀера ваьллачу хенахь. ТӀаккха цуьнга хаттар дина-кх: «Оцу хӀуманна са муха тухур ду ахь, хӀинца ког баьккхина ахь, уггар дукха везаш волу кӀант дӀаваьлла ахь?» ТӀаккха аьлла бах цо: «إن حلاوة أجرها أنستني مرارة ألمها». Шена оцу хӀуманна хир йолуш йолу леллега ша хьаьжча, оцу шена беана болуш болу гӀо кхаъне къаьхьалла йицъелира шена, аьлла цо. Дела реза хуьлда цунна, баккъала а ма къонахий хилла-кх уьш. Затур-Рикъаъ олуш йолу цхьана гӀазотера Делан элчанца, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен асхьабаш, уьш цхьаьна уьш хьабогӀуш болчу хенахь оцу гӀазотера. Делан элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, мухӀажиринашах, ансаршах волуш волу шина стаге аьлла цо, эскар ларде аьлла цо, оцу эскарна тӀехьа дӀахӀоттийна цо и ши саг. Иза мухӀажиринашах волчо аьлла-кх ансаршах волчуьнга: «Буьйсий хьалхаллера дакъа лардо ахь, я тӀаьххьаллера дакъа лардо ахь?» «Ша хьалхаллера дакъа лардийр ду», — аьлла ансаршах волчо. И оцу эскарна тӀехьа дӀа а хӀоьттина, тӀехьа волу, тӀе цхьа а вогӀу ца вогӀу, и эскар лардеш гӀароле хӀоьттина-кх иза. МухӀажиринашах волуш волу стагана наб кхетта, ансаршах верг ламаз тӀе дӀахӀоьттина-кх буьйса денна. Оцу гӀазотехь эс керстанахах цхьана стеган хӀусамнана лазийна хилла, и ша дуьтур дац, дӀадоькъур ду аьлла, оцу эскарна тӀаьхьа вогӀуш хилла-кх и стаг. Оцу стагана и сецца эскар гина, оцу эскар тӀехьа дӀахӀоьттина и гӀаролехь лаьтташ и сахьаби гина-кх цунна ансаршех. Иштта буьйса йолуш дика гуш ца хилла цунна, делахь а и ламаз деш и дӀахӀоьттина цунна ӀиндагӀ гуш хилла цунна. Ӏад оза а дина, цамза тоьхна-кх цо цунах. И цамза вайна хаьа, кхечу хенахь, чу кхеччул а чӀогӀа лазар хуьлу-кх и хьабоккхучу хенахь чуьра, хӀунда аьлча юьхьиг ша кепара лазаме йолуш хуьлу цунна. И ламазехь лаьтташ волуш и цамза шена кхаьчча, и цамза схьа а баьккхина, вахкхоьссина цо, ламаз доха а ца деш, кхидӀа ламаз деш хилла. ШозлагӀа оцу керста стага Ӏад оза а дина, цамза туьйхира бах цунах. ТӀаккха и цамза схьа а баьккхина, вахкхоьссина цо. КхозлагӀа и шена цамза тоьхча, и цамза вахьа а кхоьссина, тӀаккха ша и доьшуш долу сурат а чекхдаьккхина, и ламаз дӀадерзийна цо. Иза мухӀажиринашах волуш волу, и шеца гӀароле Делан Элчано хӀоттийна волуш волу стаг самаваьккхина цо, цо орца даьккхича, и керста стаг цигара ведда, цӀих вуьзна, хиъ Ӏаш, и ансаршаха вала волуш, и сахьаби хилла-кх, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха иза мухӀажиринашах волчо аьлла-кх цуьнга: «Ва хӀокху кепара хьайна хьалахӀоттийча оцу керста стага ша сама хӀунда ца ваккхара ахь, ламаз дохийна я дӀадерзийна?» аьлла. «ВаллахӀи, ша цхьа сурат доьшуш вара ша, и сурат шен чекх ца даьккхича, и там ца хилара шена», аьлла цо. «ВаллахӀи, — аьлла-кх цо, — Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шега хӀара эскар ларде аьлла дина омра шена дага ца деанехь, и дагахь шена ца хиллехь, шена чуьра са хьаладаллалца и ламаз дохор ма дацара», аьлла-кх цо ша. Баккъала АллахӀана шаьш дуьхьал хӀиттина буй хууш, кхин хӀокху дуьнен чохь долуш долу цхьа а хӀума мах боций хууш, дан ма-деззара ламаз дечеран хилла-кх уьш, Дела реза хуьлда царна, цундела цара хӀара дуьне даьккхина-кх. Вайна массарна а хаа дезаш цхьа хӀума ду-кх, цхьа а шеко йоцуш, цхьана дийнахь вай бӀаьргаш дӀакъовлур бу, вай лерера хӀара гӀар-тата дӀайийр ю-кх, хӀара дуьненна суета эр ду-кх цунах. Оцу дийнахь, валлахӀи, вайна мехала хир ма дац. Вай хихкина йолу дика машенаш, вай йина йолуш йолу яккхий гӀаланаш, вай даржанаш, вайна оцу дийнахь дагадогӀур дерг хӀун ду? Баккъала вайл хьалхаваьлларг мила ву хуур ду вайна оцу дийнахь. И мила хир ву хьуна аьлча, Дала шена тӀедиллина хир долуш долу пхи ламаз лардеш хилларг хир ву иза. Уггара АллахӀан герга вуьгуш волу хӀума ду лай. Дийнахь пхи ламаз шен хен чохь дара, иза лардара. АллахӀ Дала дан ма-деззара шена Ӏибадат дечарах дойла вай. АллахӀ Дала дуьне-эхарт декъал дойла вай. ЛадугӀун Дела реза хуьлда шуна. والحمد لله رب العالمين.